Im, Im, Im. Tak air ini. Nih, nih, nih. Bawa sini lah. Ya, iyalah. Aduh, sumpah no. Ya, biarin. Mat, Kenapa? lapar ini udah siang. Lah emang lu lapar juga? Lah, iya lu nganter kebun dari tadi gua liatin kagak sudah-sudah. Oh, udah tungguin dulu ya. Bentar. Nih, lu mau yang mana nih? Apaan nih, Teh? Emang lu kira gua jangkrik? Ya ilah, makan aja dulu Im, itu buat ganjelan perut. Ini masih lama nggak? Kagak, kita nunggu Johor aja bentar, baru kita ke rumah makan. Iya dah. Ini Ya, belagu panas. penampilannya. Geser sini, ah, panas. Gua mau jadi bos sepatu pakai menyaing-nyaingin gua. Ya kan kemarin gua udah jadi bos. Itu segala capek pak, belagu pakai segala ada bintangnya. Beli di mana itu? Apaan? Itu sepatu. Lah di toko Im, masa di material. Lu menyaingin si Jagger lu? Ini si Jagger namanya. Nih, gua kenalin namanya nih. Siapa itu? Black Spider. Black Spider. Apaan Iya. tuh artinya? Laba-laba hitam Im. Ya, gaya banget. Segala dinamain laba-laba hitam. Biasanya juga pakai sendal lili lu. Berapa duit itu? Gope Im. Belagu mentang-mentang banyak peluru. Wah, Segala sepatu gope dibeli. Itu segala pakai rompi. Enggak gerah apa lu? Pakai kemeja rompi. Ya ilah Im, sekali-sekali ngapa sih gua begini Im? Itu segala pakai kacamata itu. Udah mending gue pinjam tuh kacamata lu. Wah, kemarin aja lu pinjam hancur sebelah. Sekarang bangkainya gak kemana tahu itu. Ya gue minjem lagi. Kagak dah, kagak. Kacamata mahal. Aduh, banyak banget lu. Ajan lama banget ya. Ngapain lu nanyain aja? Udah siang bos. Lapar ini belum makan. Ya ilah kali gua mah lu mau ke masjid nanyain ajan. Ya maksud gua mampir dulu ke masjid. Oh, Ntar habis iya. dari masjid kita ke rumah makan begitu. Iya Im. Kita Apa tuh? ke warungnya si Retno aja yuk. Ke rumah makannya. At warung si Retno. Nah, iya. At yang lain aja pak. Emang mau makan di mana sih kita? Ya, tempat lain bos, jangan di situ. Ya ilah Im, gua kan pengen kenal si Retno. At bagaimana ya? Yaudah tapi lu ntar duduknya paling pojok aja. Ntar kalau lu perlu apa-apa, gue yang mintain. Ntar yang bayar. Ya, kalau lu bos yang bayar mah. Tuh kan gitunya lu mah. Ya, bukan begitu, pokoknya lu tenang-tenang aja ntar di pojok. Takut amat si Retno gua ambil sih Im. Ya. Mau makan kita? Lah bukan, kita ngontrol dulu yang di atas Im. Makan bentar aja dulu, tahan dulu. Aku udah lapar ini bos. Ya. Baru jalan. Lewat sini nih. Bagaimana, Mas? Baru jalan, terabas terus. Sini, sini, sini. Apa, Bos? Masa bos belakangan. Mundur kamu. Silakan, Bos. Songong kamu. Biarin, lempangan ini mau gua ngalah. Iya, Im. Pegangin dah, Im. Apa, Bos? Nih. Ya, tapi jangan dah. Ini banyak duitnya. Apa, Bos? Banyak duitnya ini. Pegangin ini aja nih rompi gua nih. Iya, Ayo Bos. gua gerah. Bos, gua udah gendong petong begini, Bos. Mat, Apa? Ntar mah kalau udah sampai warteg, lu jangan cerita-cerita sama si Retno, gua bawa beginian. Kagak, tenang aja. Hilang wibawa gua. Pas. Biasanya jam segini mah udah dimakan. Ini dari pagi kagak ada yang nyenggol sama sekali ya kan ya. Gak ada dah. Kosong. Bismillah. Ya, sini. Set. Dari pagi belum naruh sama sekali ya. Pantesan ada yang berak di sono. Woi, jangan banget di situ. Bahaya lo. Awas, tadi dililit ular lo. Payah lo. Corok. Pokoknya lu kalau udah sampai sono jangan godain si Retno aja. Kagak, Im. Lu mau makan pakai apa? Mau sama ayam dah. Sama ayam. Iya. Ya udah, terserah lu. Oh Retno, abang akan tiba di hadapanmu. Siapa namanya? Retno Sri Wulandari. Oh, Retno Sri Wulandari. Iya. Ada yang nyaut. Kan ada yang berak di sono. Waktu ada jorok gitu, berak sembarangan. Yang gue pulang dulu aja dah. Itu enak kan. Kalau pemasungan jadi bokeh, kagak dapet duit. Ya, Bapak mau kemana itu? Mau kemana, Pak? Biasa itu pangkalan, belum mulus ini. Mau ngapain? Biasa buang hajat. Aduh, samanya sama orang itu tadi. Siapa? Berak sembarangan pada jorok. Makanya saya mancing seharian gak dapet ikan, Pak. Oh, iya. Nah, berak aja di itu kober, ada kan ada WC-nya sono. Biasa sih bang, enak kayaknya. Aduh. Enakan di kali situ, banyak airnya sambil main air lagi. Apa tapi dikit cuyu nanti. Ada, gue mah takut sama gua. Kan belakang kantornya Tior ada kali, Bah. Ada sih, biasa di situ. Biasa di sini dari dulu langganan. Hati-hati lo banyak ular di sono. Enggak, biasa. Berarti kebun kosong dong, gak ada orang. Ada, si Teor masih bohong. Gua bagi duit. Siapa? Ya, ini Teor. Kenapa, Bah? Gua punya duit ya. Gua gitu. Gua gitu. Beli. Yang bener, ntar saya ke sana dikasih nggak, Bah? Masih dibagi loh. Kebetulan, Pak, saya lagi buka ini nggak punya duit. Iya. Itu dikasih berapa, Pak? 100 tuh. Tebel, Pak ya? Iya. Mungkin kalau saya kasih 500, Pak ya? Iya, itu sama dia. Ah, udah tugas nih. Lu tugas apa? Biasa, gua udah tugas itu bawa. Oh, ya udah, Pak, hati-hati. Iya. Nah, kita tiada harapan. Ntar malam lanjut lagi mancing ke pemancingan. Bayar dapat duit diam-diam baik dia. Mana kali nggak kotor. Pada berak sembarangan kok. Gimana, Im? Kenyang tuh perut? Alhamdulillah, Mat. Ini keisi, ini keisi. Kali gua jaim lu. Malu makan di depan cewek. Malah nambah yang ada. Apa bae tuh lauk tunjuk. Maksud gua, Mat, kita biar agak lamaan di sono. Kayak kagak ngerti akal orang laki aja lu. Ah, itu udah akalan lu. Tadi bagaimana itu menurut lu? Cakep nggak si Retno? Cakep itu mah. Tahu aja lu. Kalau orang wadon cakep, Iyalah. pantesan bae setiap orang datang ke situ pada diblokir-blokirin sama lu. Itu yang tadi tuh, yang dekat hordeng tuh. Iya. Itu yang didemenin sama si Jaka itu. Oh, itu. Iya, itu dia emaknya. Oh. Kalau kata si Jaka, Mat, nih. Iya. Dia cerita sama gua, kalau lagi ngapelin emaknya, lagu banget, Mat. Ditarik-tarik sama angkot. Lah dia mah kan punya angkot, biarin amat apa dia mau ke pasar. Tuh, kalau mau tahu begitu tuh akal orang laki tuh. Samanya sama lu. Jangan suka nyama-nyamain ah. Ayo aku minta pisang lu ah. Ambil. Buat cuci mulut. Ngapa lu tadi kagak minta sunlight aja biar dicuciin sama si Retno? Ah, gila lu, Mat. Ya kan akal lelaki, itu kan tangan siapa ntar yang nyuciin? Iya juga ya. Lah, iya. Ini pisang nih. Sono lu, sono ah. Udah, emang mau pindahin gua ke sono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimin. Iya itu. Wah, gayanya Mat. Kayak penyanyi Michael Jackson loh. Pasti. Em, sehat Em? Ya, alhamdulillah. Oh, Mancing nih. iya. Dapat. Kagak, Yor. Ya. Sial saya, Em. Apa tuh? Dari pagi saya naik empan, kagak ada yang nyangkut sama sekali. Ya, lu memang terbang apa? Lu nggak tahu aja cerita baru lu. Apa, Im? Wah, lu lihat penampilannya. Emang keren, gak ada duanya lah sama Teyor mah. Sepatunya, celananya, bajunya, gaya pakai kacamata. Ya, lu belum tahu aja, Min. Apa, Im? Sini, sini, aja, rilis tuh, rilis. Sini. Lu belakang lu. Iya. Lu belum tahu aja sih, Ter. Emang kabar apa, Im? Ini buah kita ini. Ah, gua mah udah ngerti, Im. Insting saya udah tangkep itu si Teor. Oh gitu ya? Kuping saya lebih tajam daripada kelelawar, Im. Ya, Yor, ya. Lu banyak duit kan? Lu tahu dari siapa? Nggak tahu aja. Bapak kan ngadu sama saya tadi bilang, katanya Teor bagi-bagi duit. Masa temen lu nggak dibagi sih, Yor? Ya, siapa yang mau bagi lu? Ingat, Yor, kita teman seperjuangan. Iya, sekarang ada bagiannya. Mumpung ntar malam kan ada Galatama, no. Saya mau ke sana, mau ke sono. Ya, ilah lu mah duit pakai mancing. Itu kan hobi saya, Yor. Iya, ada buat lu mah. Gigo. Itu berapa? 25.000. Ya, yang lainnya aja 300.000, masa saya 25.000 itu loh. Tenang aja nih. Gua kasih nih. Banyak apanya, Mak? Banyak tuh, lihat tuh. Oh iya ya. Itu gua siapin ini semua. Sama semua isinya. Iya. Sama semua, Bul. Lah udah, Em. Udah, gua mah udah dari pagi, Bul. Lah gua mah segala udah diajak makan ke warteg. Enak lo. Lah gua mah dari pagi kan nemenin dia. Aduh, Mat, makasih nih, Mat. Iya. Kebetulan gue lagi bokeh, Mat. Ya mudah-mudahan, Mat, rezeki lo tambah banyak, Mat. Amin. Ini rencana gue mau pulang dulu. Terus? Ngecas mata. Ntar malam lanjut lagi mancingnya. Ya, terserah lu dah, itu mah kehobian lu. Ya udah, Mat, gua juga permisi dulu ah. Kemana lu? Gua mau balik lah, gua udah kenyang ini. Gua terima kasih banyak ya. Oh, oke. Ya. Mat, gue pulang dulu ya. Yaudah, hati-hati lu pada ya. Ya. Yuk, Min, lu bareng gua, Min. Oke dah, ikut. Ya. Ayo, Mat, yuk. Ayo dah. Aduh, kaki pada lecet lagi. Emang biasa kagak pakai sepatu, pakai sepatu. Ini tadi yang sebelah lecet nih ya. Mana gue lupa pakai minyak lagi tadi. Wah, sama baik tuh pada lecet. Black Spider, lu gue copotin dulu. Gue pakai sendal aja. Ini lagi udah kayak mandor. Gua ganti dulu. Sampai mana? Papi, David mau OTW pulang nih. Nah, begitu. Adat digedein. Walah, itu kok merana amat ya. Waduh. Kalau motor sih mending, ini sepeda. Alhamdulillah, akhirnya nyampe juga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bul. Bang. Masuk. Alhamdulillah, Bang, wis tekan, Bang. Itu sampai diderek begitu, Bul. Iya. Sekarang lu jadi tukang derek, Bul. Bentar, Bang, sih, Bang. Masih ngalong tasik ya. Bentar, hujan. Bentar, Bang. Maaf, Bang. Alhamdulillah, Bang, wis tekan, selamat. Lu bagaimana sih? Katanya 2 minggu, ini udah hampir 3 minggu. Sik to, tak cerita dhisik. Abang kan ora ngerti ceritane aku ning ngono kepiye. Iya, tapi lu jangan pakai bahasa gitu dong, gua kagak ngerti. Gini loh, Bang. Iya. Saya itu di kampung, Heeh. mau balik ke sini kehabisan ongkos, Bang. Makanya saya pakai sepeda. Oh, gitu. Iya. Lu dari jauh ini bawa sepeda? Ya iya. Sampai tas diderek begitu? Kan main, Bang, sampai kempol nih rasanya mau putus nih. Lalu kagak malu itu diliatin orang? Ya, emang keadaan, Bang, nggak punya ongkos. Nah. Makanya saya paksa-paksa nyampe sini, mau nggak mau kan harus nyampe sini. Itu juga sepeda ponakan, Bang. Saya paksa-paksa nyampe sini. Pesan sepeda kecil begitu dibawa aja. Lah iya, tiap 5 kilo, 10 kilo saya berhenti. Itu sudah jauh juga jarang tak pakai itu. Banyak kan tak tuntun. Nah, ngapa nggak lewat tol aja? Iya, terparan Pak Polisi. Kan nggak boleh sepeda anu tol. Dikirain boleh. Agak, Bang. Dari hari apa? Dari sono? Dah saya lupa, Bang, itu berangkatnya hari apa. Pokoknya nyampe sini 6 hari aja dah. Itu sepeda juga banyak nuntunnya, Bang, daripada ada kencotnya. Iya. Apalagi, Bang, ada turunan nih. Girang banget saya, tinggal naikin doang. Susahnya, sedihnya, ada tanjakan, udah petis udah mau putus. Itu di jalanan jajan kagak? Jajan apa, Bang? Itu kalau haus sama lapar gimana? Kalau lapar mah bisa saya tahan. Kalau haus, saya mampir. Mampir kemana? Musola, keran. Lucu. Minum air keran. Iya, adanya cuma itu. Jadi berarti lu nggak punya duit nih? Sama sekali, Bang, nggak punya. Ini gua ada rezeki nih. Gua kasih lu. Tenang, lu ada jatahnya nih. Nih, kasih nih. Alhamdulillah, ya Allah. Si Gimin, Gobangkong, terus si Boim, udah gua kasih juga. Ya, Bang, terima kasih, Bang. Jatahnya. Ya, makasih. Tapi besok lu masuk ya. Tega amat, Bang, baru juga nyampe. Ini aja masih pada kaku kok. Istirahat ke sehari 2 hari. Ya dah, terserah lu dah. Ya dah kalau begitu mah. Masalahnya ono gue sampai udah numpuk begitu itu. Gua mau bawa bangkong kewalahan banget itu. Besok, Bang, saya lembur dah. Ya udah, terserah lu. Gimana kek? Bang, saya pamit dulu ya. Iya dah, heeh. Besok lusa lu kemari ya. Insya Allah, Bang. Iya bang, makasih bang udah dikasih rezeki. Iya, sama-sama. Mau ke warteg dulu bang. Mau Oh makan. iya dah, makan dah. Pelan-pelan lu ya mapaknya. Iya, Bang. Ya. Si timbul nasibnya. Bul, Kang Untung datang tuh. Iya tuh sore-sore. Assalamualaikum Timbul. Salam. Assalamualaikum Ateor. Waalaikumsalam. Antik ya. Kok kopernya diiket-iket kayak mau diderek ya? Ah, si Mama nggak tahu ceritanya. Mirip truk gandeng ya. Mau perjalanan kemana? Mau pelesiran ya? Lah, nggak tahu ceritanya. Besok-besok kemana-mana tak ceritain deh. Gua Iya, masak iya. dulu. Iya. Punten A. Aduh, pakai copot lagi. Ikatnya biar kencengan apa, Bul? Nggak tahu orang tahu lembaki lemes apa. Enggak aja dah, kelamaan lah. Ya, si timbul ribet amat sih ya. Itu dia mau kemana tuh Ater? Mau piknik ya? Piknik. Dia pulang dari kampung. Oh, dari kampung. Iya, pakai sepeda. Kuat ya? Ya, namanya nekat dia. Mungkin dia mau olahraga kali Mang Teor, biar supaya betisnya besar gitu. Ya, ini lagi. Iya nih. Saya ada rezeki nih. Aya naon, A? Ada rezeki saya. Mana ya? Kang Untung. Kang Untung. Oh, ini nih. Nih. Saya kemarin punya utang 100 kan tuh. Iya. Dandanin HT. Iya. Nah, jadinya ini isinya 400 nih ya. Iya. Buat Kang Untung 300 ditambah 100 jadi 400. Aduh, sebelumnya atur nuhun ieu nya. Sama-sama. Ini diterima ya? Terima, terima. Alhamdulillah dapat rezeki. Iya. Kirimin. Semoga rezekinya bertambah ya. Iya, amin, amin. Wah, iya mah nanti malam bisa ketemu tongseng lagi Mang Teor. Iya. Sebelumnya terima kasih banyak ya. Iya, Kang. Insya Allah besok juga saya mau ngirim juga ke kampung. Oh, gitu ya. Iya, ini kan dapat rezeki untuk ketambahan gitu. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Iya. Iya, itu udah teman-teman juga udah pada dikasih. Iya. Sama. Ya terima kasih ya. Iya, sama-sama. Iya. Semoga rezeki Mang Teor bertambah ya. Amin, amin, Iya. amin, amin.